Khorokthamni mung saka norokno bu hwnwi, norokno tamni bagwi bu sadi? Sabo nokni manwi kwma? Ha? Bipul nini tam kwlai? Acha, hwnkhe bini nokni manwi kwma ma nono tamni bagwi bu bo? Mane bongni sondeho mane chwng khokmani bukha tam. Nwng agi rogo manwi da khokha? Agi rogo to chwng ang khokla haphuru aphuru to bono rogo ang, aphuru rogo ang bono khokya. Borok nong khe khokya? Acha, hwnkhe nono bo jaga bukha, nogo da bukha na lama bu, bazar bu, boro bu? Mane chwng da kotor song dukana habwi da kotor bu. Nwng a bujang mano tam hi chongsa? Bujang mani bono manwi kwma oi. Nwng bono chajak rok dang kha, case rok da khaikha, mane bwtwi hai norok walai sulai dang kha bongni bisingo. Nwng mane tam hwnwi chong bono, nono bumani ao, ang mane bo ano kahamni bagwi bu hwnwi na hamyani bagwi bu hwnwi bumtwi hwnwi chong. Mane khe borok kahamni bagwi no bole bu o. Oh. Nini mung kha? Nwng to tong bo bai? Bo bujak phuru? Nwng khe tam hwnwi bujak sa? Agi nwng tam kha? Agi nok rogo dol tol tuma rok. Nono bukha? Acha. Nono khe sab buba? Dara kotor. Nini dara kotor se buo? Tamni kahamni bagwi de buna hamyani bagwi? Kahamni bagwi. Aswk kha sijak mang sibla sa noro. Nini mung kha? Daniel Debbarma. Nwng bo bujak kha? Ang bujak. Nwng khe tangwi bujak sa? Ang tangwi bujak man mwnai sono tu theka dogano ano bo agini kok no sai bukha. Agi nwng bo siko? Ang to agi kono khoma kwrwi. Oh. Kono jaga phano ang manwi rok khoyo to. Acha. Hwnkhe a jaga simi ano o agini tong chaya rokno sawi bukha. Gabon bisingo kwcharo to chini kaka bathong phai buphaimani bagwi simi ang case khaio ang da kotor song ang kono case Case khaikha? Ang o ang kwcharo ano buphaimani mane bo chini parani buya bono tang buphaikha abo simi ang case khaio. Case borok khai bana? Jirania o, Jirania PS o. Case rosai da naharkha na tabuk case rijak na? Babun khutui khna khe rosai naharkha. Acha, norok khoroktham omtwi mane samung sitra tangna phuru sob somoi de norok khoroktham tong? Ang kwrwi, ang kon japhang kwrwi, ang miya simi manjak phai borok bai mwnai songno ang tubui phai. Nini da kotor mung tamo, nini da kotor? Ang borok bai. Nini dara kotor mung tamo je norokno bunai? Ang da kotor mung Bhuban Debbarma. Nwng khe tam hi chong bono no ki hamyani bagwi da bukhana na kahamni bagwi bukhana hwnwi? Bo ano buma karon khe agi je chwng chaya khaimani abo kaham khaini bagwi bukha abo nukha. Hwnkhe tabuk bini bo norok case rok rina da muchung na bono hamya hin chong mane bumtwi hai chong norok tabuk? Mane bo chini kahamni bagwi bumani ba chwng case rwmani taisa case uthukina ha kata. Norok tak mane walai sulai da wnglai tonglai na kaham khe tongnai bumtwi hai? Kaham khe tongnai ta. Mung tam sing khamnai ne? Daniel Debbarma. Ni baba mung kha? Lok. Ni amar mung kha? Aroti Debbarma. Paran mung tam sai da ma? Horisodar para. Horisodar mo, Horisodar para to semi bo area mo? Amo de Jirania. Jirania. NIT college gana? NIT college. Nini mung Francis Debbarma, nini Daniel Debbarma. Oh, Daniel Debbarma, nini khe? Rimon Debbarma. Rimon Debbarma. Nung kha? Francis Debbarma. Norok tam samung kha? NIT o. Ha? NIT o. NIT o tam khlai, NIT o tam kha? NIT boys hostel part time khe. Bumtwi hai samung mane part time to bujikha. Nok da phar mai mui da song. Meso kam khe. Ha? Meso kam khe, catering. Catering kho khayo. Pori liya gaja. Norok hai somoi, norok hai boyes bui posi pori. Thik ase to akon. Acha, takhuk nini mung tamo sing samo? Ani bumung Khokon Debbarma, original hwnkhe ani bumung Sanjit. Tamo swngnai norok swng. Je norok to sao media o nugwi, chwng tini teisa omono mak sanai kisa bul truti tongkho na nai norok chwngno ringkha, chwng phaikha. Hwnkhe kok hwnkhe kaisa norok jamela wnglaimani, cherai rok bai walai sulai wnglaimani, ah jaga bulaikha toklaikha hinwi media o kajak hinwi sao. Hwnkhe tabuk to borokni kok borok bo saka, hwnkhe tabuk nini boktoi bo tamo? Na, actually to gotna wngkha bo hai ani angphiyungni kwchar, ani angphiyung kwcharni nogo borok nogo kwrwi sini rang, rang tak bo wngkha tongmani khogwi twlangjakha, rang bo twlangkha, jama twi khe habwi. Hwnkha khe aboni se swkang chwrai jehetu obo hwnkha khe Rimon chwng bono tang hinwi ringo nogo, ani mamani bwsla. Ani mamani bwsla bini nana ani thagu, bahanok, bahanok di bwsa ani thagu jotoni okra. Hwnkhe oborok chwrairok poriliya, ja ta obostha, tabuk tamo sanai sana khe khulugwini kwbangma ma sanai. Borokno ang onek kisu rwngnani buktwi khainai khaiya buphano bo sao agi bo. Chwrairok hai hai wngkha hor sal thango phaio. Nok ukuluk twi sob somoi laio, horni 12ta bo nangliya, aisuk bo nangliya, saripang bo nangliya, boroni beng beng dol tubui tongko tum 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 bike tubui phaiano. Oro phaikhe ano kirijak hwnkhe jimi kisa wngko slow ba smooth phaio. Oboni pore saimaya, idaning oro wngko nok khali tongo. Oboni hwnkhe bupha thwikha, obo Francis. Obo bo mamani bwsalano, borok wngkha bini bupha bai bini bupha apher. Mama wngkha borok khoroknwi dui bai ni bising bupha thwikha, kisu din age bosor kaisa rok wngkhana, lai khana tei kisa. Bono saka norok yang yang ta berai di, ang nukha khe norokno agi bo nokni kintu nokni onek complain tongo, norok omtwi khe ta choli di. Ang nukha norok yok ya phiya ba, nokni manwi khongmani hai tongo, hai tongo, idaning bwrwi rok tubuya kwi nok khali, buma bo kwrwi kha nogo. Buma kwrwi omoni pore hwnkhe khe bini guardian sabo ang bini bumano mamino call khai saka, chwrai omtwi omtwi tongo, nwng oro ta tondi, nwng kwrwi hwnkha khe. Nwng phai hwnkhe ang mami sao ang khwna phai nwng. Ang bo phai thangkha na ang saimaya. Hwnkhe khe oboni kwcharo hwnkhe khe bini tabuk bini kaka je tongnai, bono oro tos tonliya, oro tikhlai rohornai hai rohornai oro tongya. Tini o gotna wngjak kha, ang okra hisabe bong da kotor hisabe bong 14 gustini ang bongni bwta okra ang. Ang thago jotono okra, jotono okra ang, ang bongni wngkho. Borok chwrai rok ano mani o, ani thani o ang bongno kunu dino hamya ang kunu salsa bo yak tisaya kho, bo tai salsa sikok manjakha, obo ang bai tai salsa bujakha. Bono saka nwng omo hai se tomung choli kha hwnkha khe nini bipod wngnai phiya, phiya bwskango. Kwbangma jagao no bongni fault, bwrwi chwraini theke, drugs ni theke arombo khai tei sana hwnkhe khulugwi ma sasinai bwle. Wng omo hai wngkha hwnkha khe ani nokni manwi kwmai thangkha, ang mwnai wngkha ani buaijwk ano phone khai kok kok saka. Dakoto ani wngkha omtwi nogo sikok habwi omtwi omtwi twlang thangbaikha. Hwnkhe ang agi bini buphano sai tongjak, naidi nini omo maya hwnkha khe nwng chwngno yaphar rwdi. Borok lagi rogo manwi da khok, o chwrai rok. Ko bo to manwi khogwi bo bazaro manjagwi bujak jak, bujak jak agi. Oro iko tabuk bachai tongmani o dukano o niji bo tabuk khe kisa swkang bo gosijak oro, oro hapkha hwnwi. Nwng hapkha oro, oro hapkha nale? Ha? O idaning o dui tin din wngkha, 2 mas 2.5 mas swkang rogo nwng manjak oro wngkha khogwi aichugo football se thwngna thangkha hwnwi nini babu sabla ha. Acha dara, tabuk norok social media o teisa nukjakmani reason hwnkha khe? Hamlainani bolte to naidi, omo ani bagwi to viral khai rwkha. Ano siniya ang uansugo, ano siniya borok to romdi all Tripura o ang ekjon ang rwchapnai khoroksa, ang singer khoroksa borok. Hwnkha khe ano siniya borok kom no tongo. Ang obo hai wngkha kunu source o thangwi bumani ya. Kintu jotono manwi kwma khangkha ang bono sondeho khaikha, buphano bo age ang sai tongkha, naidi nini o chwrai omtwi omtwi, omo nogo bo mobile kwma laikha, bini bai ni bo khogwi twlangkha, e do sapta se kaya khogwi twlangkha gosiya. Ani ang phai wngbai nokni bini mamani bwsla no nogo bini jetha kotorni bwsla bai thangwi tikhlai bujakmani pore gosiya, gosiwi tikhlai rwjak kha. Obo hai. Hwnkha khe ang kunu sayawi borok bujakmani yagulo kwcharo tei khoroksa borok buthani hwnkha khe bo tei kisa bini bong dukho nangjagwi a borokni bumo case rwna thangkha hwnkha khe obo hai wngkha borok khe tabuk sai tongo ang da kotorno ang kunu hwnya. Ang agi bo phwrwngo bongno norok tei ta choli Daniel no bo ang phwrwngo. Nwng tei ta choli de hai hai khe choli di. Kaham khe tong di. Norok tamni bagwi amtwi idaningo drugs na pho hai na pho nogo thwi tongo. Bupha ano sao hai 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 hwnwi. Hwnkha khe aboni bagwi ang saka norok omo hai tang hwnkhe ang bai bujakha borok ani dukano dawi ang bongno bukha. Bumani pore norok tamo amtwi amtwi hai hai wng. Ang bongno saka norok amtwi tang kodi. Ang kunu saya police bo saya kunu boya bupha kwcharo police no phone khai police no ring rwkha. Ang saka nwng tamo bwsano nwng rona aro je borok tongnai rok saka. Chwrai rok live tongo nwng tamo bagwi police no rohonai. Na police no ri rohonai. Obo hai gotna ba. Mane borok no police lang thangkha hin je samani abo bupha da ri rohor na. Bupha ri rohor, bupha ri rohor. Acha, acha. Bupha no bo mana khaikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe bono hwnkhe ang mana khai narwkha. Mane bupha khe borok no jolijagwi police bai romwi rohorkha. Bupha khe sao okra no, okra no hwnkhe bok khokya. Borok bo twlang thang tong khai hin sao. O kusu no khe. Bupha hai hinwi tongo ta. Hwnkhe ang saka abo ang saimaya nwng police nwng se sai rohornai abo nini kok. Thangwi pai tang dino tang nukha, wngkha borok tamo media ringwi yakwi pai Swrang Chati channel da hwnna tamo ang saimaya, ang to ang office kwrwi adino ani Sunday wngkha Saturday miya, miya o ang mwnai no ani kisa dukan ni manwi nar phaidi ani mwnai kusu no yang George tongo. Hwnkha khe bono ang saka nwng manwi nar phaidi. Hwnkha khe bo a jaga thangwi pai bono tabuk sabo khoroksa bini bondhu bono wngkha khai rohorkha, link ri rohorkha bo. Viral wngjak amtwi amtwi bo sao da koto amtwi amtwi bepar amtwi amtwi. Daisa wngkha bo wngkha ta tamo to nwng amo tamo matter khaiba. Acha, kok hwnkhe tabuk, kok hwnkhe tabuk. Takhuk norok nok kaisani bepar se mona hwnkhe je jeta chwng tang Ani nok kaisani bepar, ani ekdom pura ani mamani bwsarok. Hwnkhe tamo nwng tam sanani muchungo abo? Ang sana muchungma hwnkha khe to ang bongno phwrwngo. Nwng to boyoso porinani somoyo norok je hostel o thangwi norok oro wngkha omo hai khai tongo. Kaham ba biswaliti nwng buphuru thang buphuru phai kunu saimaya nongni wngkha horo bo thango phungo phaio. Buma bupha song rok kwcharo nok kaisa no wngkha dorbar nanglai tongo. Bini jethani mobile kwmai paibo wnglai tei walai laio. Hwnkhe abo khe nok kaisa ni ham thangpho abo hai rok hwnkha khe nokni ani namo to barnai ang hagwi saka. Nini abo to ani ari ari ang nwng bai tongo barnai. Nwng abo amo rokno nwng thik khaimaya hwnkha khe kintu ani nokni manwi kwma khe nono ang tanai. Abono twi gotna omo aswk jora borok aphuru saka ang jemon bongni kunu kwlaiya hai sabo bong norokno khupang bu. Da, acha, last paithak, tabuk norok mane norok bai borok je daging nwi wnglai tongmani babing nwi norok tabuk bahai step nahar laikha? Step to tabuk romdi ani sondeho to ang just ang bo to onek bwkha khe mane chikonsa naikha hwnkhe bwkha belai khe chikonsa bo borok. Bwkha tormani obo yang ni ya. Holong sai teibo rago bo aswk da. Tabuk bo gosiya. Chwng aboni pore wansugwi naigana tamo step nano chwng wansuk laino chwng para kaisa tei kisa kok sana tongkho obo hai ta.